Bisia, bisia, bisia. A bisia, bisia, bisia. A bisia, bisia, bisia. Kto jest mały Abi? Kto jest mały Abi? Ty. A ty, Glizoniu. Kto jest mały Glizień? No, kto jest mały Glizień, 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 Glizień? Aha, będziesz zjadł. Tak. Mały kot będzie zjadł. Mały kot będzie zjadł. Ojojojoj. Ojojojoj. Ojojojoj, jaki mały kot. Halo. Obgryzie paziuly, obgryzie paziuly, obgryzie paziuly, tak? A wisia, wisia, wisia? A wisia, wisia, wisia? No co? No kto jest taki mały śbodziak? No kto jest taki mały lośkośniak? Kto? No kto? No kto? No kto? Ty.